Amser paratoi yw hwn, adeg cerdded tua Bethlem, gan unioni'r llwybr fydd yn arwain eraill i bresenoldeb y dwyfol. Down ananrhegion i ti, a dim un yn fwy nag offrwm ein calonau mewn moliant a chlod. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i chi i'r oedfedd ddigidol ar yr ail sul yn hymor yr Adfent. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Fe fydd y Myfyrdod heddi yng ngofal Tudur Dylan. Ond cyn i ni fe mlaen a'n hoedfa, gadewch i ni droi at dorch yr Adfent. Mae'n dymor yr Adfent a'r nos yn ein tir, goleuwn y ganwyll sy'n twynnu mor glir. Mae'n ganwyll ein gobaith, ac Iesu fab Duw, yn rhoi yn i'r golau, i'n harwain i fyw. Mae eto yn Adfent a'r ganwyll o hyd, goleuo mae hon yn hywyllwch y byd. Mae'n ganwyll ein heddwch, ac Iesu fab Duw, yn dywysog tangnefedd i'n dysgu i fyw. Eseia pennod 9. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Y rhai o fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd lewi'r golau. Amlhais dorfoledd iddynt, chwanegais lawenydd. Llawen hant wrth lain, fel yn adeg y cynheuaf, ac fel y byddant yn gorfoleddu wrth rannu'r ysbail. Oherwydd drylliais dy'r iau oedd yn faich iddynt, a'r croesfar oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrrwr fel y nydd Midian. Pob esgyd a droed rhyfelwr mewn ysgarmes, a phob dillledyn wedi drybeiddi mewn gwaed, fe'i llosgir fel tanwydd. Canis bachgen aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwir, cynghorwr ryfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon.
Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth. Yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder o hyn a hyd byth. Bydd ser arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Un o'r proffwydi henwoca yn y Beibl oedd y proffwyd Job. A hyd y dydd heddiw, da ni'n cysylltu enw fo efo'r gair amynedd. Mae isio amynedd Job, fyddwn ni'n ei ddeud, pan mae rhywun neu rhywbeth yn gwylltio ni neu yn diflasu ni. Mae amynedd Job yn enwog achos bod stori Job yn eithafol o ran faint ddioddefodd o. Mi gollodd Job I holl blant a'i gyfoeth mewn un diwrnod. Wedyn mi gafodd o'i orchuddio gan ddoluriau poenus. Pan ddoth 3 ffrind Job i'w gysur efo, do nhw hyd yn oed ddim yn ei nabod o. Gan ychwanegu at boen Job, cyhuddodd I ffrindiau ar gam a beio I drafferthion ar Job I hun. Drwy'r cyfan, mi ddioddefodd o yn llawn amynedd, ac yn y diwedd mi gafodd o I wobrwyo. Roedd o'n un oedd wedi dangos amynedd drwy fywyd. Roedd o mor enwog am hynny nes bod na gyfeiriad yn y Testament Newydd ato fo gyn Iago. Cymerwch yn siampl fy mrodyr, am oddef blinder ac am hir amynedd, y proffwydi, yr rhai a lefarant yn enw'r arglwydd. Wele, dedwydd yr ydym yn gadael yr rhai a ymoddefant. Chwi a glwsoch am amynedd Job, ac a welsoch y diwedd a wnaeth yr arglwydd. Oblegid trath osturiol yw'r arglwydd, a thrigarog. Ac mae'r dywediad amynedd Job hyd yn oed wedi cael ei ddefnyddio mewn hysbyseb dros 100 mlynedd yn ôl ym mapur newydd y drych, hysbyseb am hufen lleddfu peils neu glwyr marchogion. Buasai amynedd Job yn pallu pe blinesu ef gan y peils coslyd.
Maent yn ofnadwy o flinderus, ond gellir gwella mathau gweithaf o piles gyda bucklands, arnica, salf. Mae wedi gwella miloedd, at boenau, doluriau neu darddiadau ar y croen. Dyma yr eli gorau yn y byd. Pris 25 ceiniog y blwch, gwarentir iachad, ar werth gan gyfferwyr. Fel Job, byddai'n beth da i ni ddangos amynedd yn ein bywyda ni hefyd. Un arwydd diweddar o ddiffyg amynedd ydy'r bobl sydd wedi bod yn cwyno am y ddeddf newydd sy'n gofyn i yrwyr gadw at 20 milltir yr awr a rannau o rai ffyrdd yng Nghymru. Mae rhai hyd yn oed wedi bod yn difwyno yr arwyddion ac yn gwneud yn strydoedd a'n lonydd ni yn llai diogel o'r herwydd. Mae rhai wedi trio, ond heb wneud cystal job ohoni. A rhai eraill yn meddwl mai trap ydy'r cyfan. Mae rhai yn deud bod arwyddion Cymru yn ddryslyd. Ond ydyn nhw ddim. Boed yn 20 neu'n 30 milltir yr awr. Maen nhw'n reit glir. Chydig bach o synwyr cyffredin. Pam mae dangos amynedd ar y ffyrdd yn beth da? Wel, yn ôl yr ystadegau mi fydd 40% yn llai o ddamweiniau. Am Cangyfri y bydd o'n achub rhwng 6 a 10 bywyd bob blwyddyn. Ac mi fydd rhwng 1,200 a 2,000 o bobl yn osgoi anafiadau. Mae digon o ffyrdd y gallwn ni fod yn gwibio ar ei hyd nhw. Yn draffyrdd, yn ffyrdd deuol ac yn briffyrdd. A be am y cyngor gwych yma gan O.M. Lloyd? I beth yr hithrwn drwy'r byd? Gwirion yw gyrru'n wyllt drwy fywyd, daw blino brysio rhyw bryd, a daw sefyll dishyfyd. Tybed pwy fydd y 10 person fydd yn fyw ar ôl blwyddyn o yrwyr Cymru yn dangos chydig bach mwy o amynedd. Pwy fydd yr hyd at 2,000 o bobl heb gael anaf ar y ffyrdd? Fyddwn ni byth yn gwybod. Mae hanes Job yn gorffen efo'r adnod. Bu farw Job yn hen iawn, mewn gwth o oedran. Gobeithio mai felly fydd hi i ni hefyd ar derfyn taith bywyd.
Gweddiwn. Ysbryd doethineb, gorffwys arno ni. Rhoi ni ddealltwriaeth a chynnydd yn ein ffydd. Ysbryd gwybodaeth, gorffwys arno ni. Rhoi ni ddirnadaeth yn ein penderfyniadau. Ysbryd grym, gorffwys arno ni. Rhoi ni ffyddlondeb pan fyddwn yn ysbrydol wan. Ysbryd Duw sy'n bresennol yn Iesu y gwaredwr. Gorffwys arno ni yr adfent hwn i'w ein gweddi. Dduw'r adfent teithiwn gyda thi at stabal Bethlem a brenu newydd ynedig. A'n Clustien gwrando am gân ynghylion. A'n llygad yn chwilio am seren Bethlehem. Madda i ni os cawn ar ein taith ein hudo gan gynigion bras y byd o'n cwmpas. Cadw ein calonau'n wresog gan y ddewid yr adfent a genedigaeth ein gwaredwr. Dduw gobaith a ddaeth â chariad i'n byd. Diolch am y cariad sy'n preswylio rhyngom. Dduw gobaith a ddaeth â heddwch i'n byd. Diolch am yr heddwch sy'n preswylio rhyngom. Dduw gobaith a ddaeth â llawenydd i'n byd. Diolch am y llawenydd sy'n preswylio rhyngom. Dduw gobaith, y graig y safwn arni. Diolch am y weledigau sy'n ein huno y diwrnod hwn a thrwy dymor yr adfent. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd. Sancteiddi'r denw, deled y deyrnas. Gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ei bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Tan y Sul nesaf, y trydydd Sul yn yr adfent, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A chofiwch daro mewn ato ni bob dydd ar gyfer ein calendr digidol. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.